Oh, sorry, I cannot hear you. Can you say it louder? Map. Okay. Number 2, please. Map. Okay. 3, Nap. Okay. 4. Tap. Yes. So I think you are ready for our game. Okay, so in this game, Preem, you have to listen and circle the ones that rhyme. I'm going to underline the word rhyme. Rhyme is here. It means the same sound. Same sound. For example, cat, hat. This is rhyme because it has the same sound, okay? So look at number 1. Which one has the same sound? We have ant, we have tap, and we have map. Can you tell me which one? Ant and map. Are you sure? I didn't know. No. No, it's not ant and map. Can you try again? Ant. Ant. Ant and tap. Ant and tap. Let me check. Ant. T. Tap. P. No. No, because it's T and P. It is not the same. Tap and map. Yes. Okay. That's correct. So tap and map because it has the P and P sound at the end. Okay, what about number 2? We have bag, we have nap, and we have cap. Yes, take time ใช้เวลาได้ลูกไม่เป็นไรค่ะลูก bag ถ้าน้องพรีมจำได้เนาะ b a g bag right and for nap it's n a p ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่คู่กันเพราะว่าอันนี้เป็นเสียง g แล้วก็อันนี้เป็นเสียง p ไม่เหมือนกันเนาะ ดูเลยค่ะ bag and tap. ไหนลองเช็คซิว่า cap เป็นเสียงอะไรเดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันเนาะ cap k a p ไหนคุณครูบีดูซิอ้าว No. back คือเสียง g Nap and tap. again Nap and tap. yes that's correct now we circle Frup. okay เราได้แล้วต่อไปข้อนี้ number 3 what do we have we have a map we have pen and we have nap so which one has the same sound Pan and nap. pan let me check so pan p a n pan nap n a p are you sure No. it's n and p it's not the same what about map it's m a p Map and nap. yes very good so we เพราะว่า circle ไม่ได้เพราะว่ามันยาก ใช่ค่ะลูก แล้วหนูจำอันนี้ไม่ได้จำที่ครูเขียนไม่ได้ เพราะว่าหนูสะกดไม่ได้ ไม่เป็นไรลูกต้องใช้เวลาค่อยๆไปไม่ต้องรีบเนาะคุณครูก็จะช่วยเราเนาะ เหมือนถนนสวยมาก ใช่ไหมถนนดูเป็นถนนสีสันสวยงามมากเลย
คุณครูว่าเวอร์ชันนี้ดีขึ้นไหมลูกเรารู้สึกว่าเราร้องตามได้ สบาย ขอได้อีกรอบหนึ่งก่อน Cap, cap, cap. ๆอ้าว cap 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 Map, map, map. Map, map, map. Map, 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 cap, map. Map, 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 cap, map. Cap, cap, map, map. Cap, cap, map, map. Is that your cap? is that your cap Is that your cap on the map? is that your cap on the map Is that your cap on the map? is that your cap on the map ฮู้หุ้ยไก่ร้องเลยทีเดียว The girl goes to Go to the map. yes and then The map. Go to the. Go. yeah what is it T A P จำชื่อได้ไหม Tap. yes Okay. and then Go to the tap. yes Okay. Tap. Go to the nap. Okay. And write a P. yes okay 10 okay OMG You have to give me 15 points น้องพรีมจะต้องให้คะแนนคุณครูมา 15 คะแนน โอเค เป็นแผ่นป้ายโชคร้าย ให้ทอนเลย ไม่แน่นะ น้องพิมอาจจะเปิดแผ่นป้ายโชคดีก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะครูบีขอเลือก one OMG At. Bat. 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 B. At. Bat. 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 R. At. Rat. Rat. R. At rat Rat. rat Rat. H. At. Hat. Hat. Let's go H At. Hat. Hat. yeah Hat. hat Hat. M.
at, อืม mat, mat mat, mat at, mat, mat mat. Yes now let's sing a song ดูสิเราจะร้องทันไหม Bat, hat, rat, rat อ้าว bat hat rat mat mat hat, rat rat, mat. rat อ้าว bat hat rat mat mat Rat, rat, hat, rat rat, rat, hat, hat, bat, bat, rat rat mat, mat, mat bat bat mat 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 bat, hat, rat, rat mat, bat, rat mat rat mat yes Okay, look, and this is the normal version. It is not slow and it is not fast. Do you want to practice the fast version? Do you want to try? Do you want to try? Okay. So we will go to another version which is very fast. bat, hat, rat, mat, Bat, hat, rat, mat. bat, mat hat, rat, rat mat, rat mat rat rat mat rat, rat, hat, hat, Rat, rat, hat, hat. bat, bat, mat, mat, Bat, bat, mat, mat. mat bat, hat, rat, mat, rat bat, mat hat, rat rat, mat mat. mat Wow! This is better, right? อันนี้คือแนวทางของพวกเราทั้งคู่ใช่ไหมลูก น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ถูกใจของทั้งคุณครูแล้วก็ของน้องพรีมเลยทีเดียว หนูขอ normal อีกได้ไหมคะ อ้าวได้ค่ะเลยลูก เอา normal นะ ปกติเนาะ Bat, hat, rat, mat. อ้าว bat mat Hat, rat, mat. rat Bat, hat, rat rat, mat mat. rat mat Hat, rat rat, mat mat rat, rat. Hat, hat. rat Rat, rat rat. Hat, rat hat. rat Bat, mat bat. Mat, mat. rat Bat, mat bat. Mat, rat mat. mat Bat, hat, rat, hat mat. อ้าว rat Bat, mat hat, rat rat, mat. โอเค ทีนี้น้องพรีมบอกคุณครูสิลูกเวอร์ชันไหนที่ถูกใจเราที่สุดเลย Is that slow? Is that normal? Or is the fast version? normal Normal โอเค หนูชอบ normal ปกติใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ โอ มัน เค ที่เช้ามันไม่เร็วค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ มันพอดีสำหรับเราเนาะ ใช่ โอเค number one number one เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง yes okay let's go to number three what is the word here Preem can you read bird at bat bat okay so which one is it rag is it fan or is it mat number three picture number three เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง okay so we can circle mat and the last one number four the word is rat rat so which one picture one is axe picture two is hat and this one picture number three ram number two number two ถูกต้อง okay 2, Hat, hat. okay
hat hat ทีนี้น้องพิมพ์บอก finish น้องพิมพ์บอกครูบีได้ไหม hat คุณครูต้องใช้ตัวไหนลูก her r หรือว่า b her excellent คุณครูลากตามหนูเลยนะฟรึบแล้วเราก็เขียน her at hat okay what about 3 3. mat, mat, okay which one k r หรือหรือเราโอเคหรือเราจะออกเสียงว่า m ก็ได้ so m at mat mat yes what about 4 4. bat, bat, okay which one m b or h her b excellent Okay. so b finish finish โอ้ไวมากเลยเก่งมาก next bat, bat, which color เมื่อกี้หนูงงอยู่เขาบอกว่าอะไร okay the word is bat bat yes bat ลองฟังเสียงสุดท้ายดีๆลูก bat red red correct Okay. so how do you spell bat b b okay a okay t yes Bat. very good okay next tap, tap, yes tap cat หรือว่า cat คะ tap ฟังเสียงสุดท้ายดีๆนะ tap red red ไม่ใช่ น่าจะเป็น blue ค่ะ yes เพราะว่าเขาลงท้ายด้วยเสียง p like this right tap blue is correct Okay. so how do you spell tap t t yes a yes p yes very good Okay. cat tap excellent now the next word dad, dad, a the dad yes so which color dad purple purple you mean this one right yes okay that's correct Okay. so the oops the okay dad finish very good okay excellent now the next one let's see we have 1 2 3 4 5 6 okay rat, rat, rat red yes Okay. so how do you spell rat r a t yes rat very good Okay. next map, map, map map blue yes Okay. so how do you spell map m mm-hmm a mm-hmm p mm-hmm map very good Okay. wow we have got 1 2 3 4 words left hat, hat, cat yeah which color which color which Red. color red is Okay. correct okay so but how do you spell hat
her at uh-huh shirt yes hat excellent Okay. wow next cap, cap, tap blue blue correct Okay. but how do you spell cap k k at k uh-huh tap yes perfect Okay. m ah finish finish ภารกิจนี้ยากไหมลูก ไม่ยากค่ะ สบายมากเลยสำหรับเราเนาะทีนี้น้องพรีมลองอ่านทุกคำให้คุณครูฟังได้ไหมคะ so ได้ let's go hat Okay. nap Okay. that Okay. bat yes okay Okay. next bag Okay. tap Okay. hat again hat is it hat or rat what letter is this again r right คุณครูว่าน้องพิมพ์ค้างแน่เลย hello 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 ค้าง ข้อที่3ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ค้างแน่เลยลูกคุณครูได้ยินเสียงน้องพิมพ์แบบขาดหายเลยทีนี้ขอคำนี้ใหม่เนาะที่เป็นสัญญาณค้าง this one rat yes Okay. map map yes Okay. hat Okay. tap cap yes Okay. mat yes Okay. what about this one bag bag yes Okay. rank yes okay 1 2 3 4 5 6 7 8 let's count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราได้12เต็มเลยใช่ไหมน้องพิมพ์เขียนสกอร์ให้ตัวเองด้วยนะ12 out of 12 Can you read this one map ลองค่อยๆสะกดใช้ลูกออกเสียงตัวสุดท้ายชัดๆเลยลูก again map Can you say mad map this Mad. one mad map yes มีเสียงเดดังกว่านี้อีกนิดนึ ดู งลูก ดูเสียงเบาๆเพื่อก็จะได้รู้ว่าเป็นตัวดี โอเคค่ะ แต่ว่าคุณครูอยู่ไกลเราใช่ไหมจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่คุณครูขอดังกว่านี้อีกนิดนึง mad map okay this one jack okay this one lap yes and this one hat very good okay now Preem can you check in your book Picture. Picture 1 or picture 2? picture one Picture 1. Picture 1 is b at. ไม่ใช่ค่ะ น่าจะเป็น picture two ค่ะ ใช่ลูก Picture 2 ถูกต้อง จุ๊บจุ๊บ Picture 2 เป็น rag. What about number 2? เอา picture อะไรดี number 2 เขาต้องการเสียงนี้ลงท้ายเนาะ up so we have map number one okay number 1 จุ๊บ what about 3 เขาต้องการเสียง at we have mat and tap น่าจะเป็นnumber one เหมือนกัน Okay. yes number 1 ถูกต้องฟึ้ง mat okay 4 they need add
น่าจะเป็น dad ค่ะ yes Okay. จุ๊บจุ๊บ dad five they น่า need จะ a เป็น nap nap okay Okay. that's great จุ๊บจุ๊บ what about number 6 at rat bat ค่ะ okay how do you spell bat b at bat yes correct Okay. what about number 3 nap how do you No. spell nap no okay p yes nap finish Okay. that's perfect what about 4 bag how do you b spell at bag yes very good Okay. what about 5 d at bag finish yes okay and the last one number 6 t at hat yes wow we can do it this is my dad he is a hat a dad and a bat Yes, okay. Prim, can you say he has? เมื่ He อกี้คุณครูฟัง he as ไม่ออกค่ะเมื่อกี้มันน่าจะไม่ได้ยินเสียงค่ะ Okay, it's okay. Don't worry. You can say that again. He has. he has What is it here? he has my dad he โอเค ทีนี้สเต็ปแรกเลยลูกน้องพรีมคุณครูอยากให้เราใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องรีบอ่าน โอเคไหมคะลูก ใจเย็นๆเนาะ ส่วนคำไหนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจนะ เราอย่าเพิ่งเปล่งเสียงออกมาให้น้องพิมพ์ค่อยๆสะกดก่อน ทีละตัวได้สะกดในใจก็ได้ ส่วนถ้าคำไหนถ้าเรามั่นใจปุ๊บเราก็เปล่งออกมาได้เลย โอเค ทีนี้ลองใหม่นะคะ 1 2 3 This is this is my dad He a has hat a dad bag and a map Yes very good Map ทีนี้น้องพิมพ์ระวังดีๆนะลูก ที่เราเจอบ่อยๆจะเป็น he is ใช่ไหมคะลูก แต่ว่าในประโยคเมื่อสักครู่นี้ it is not he is แต่ว่าเขาเป็น he has ไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหม this is he is this is he has okay so this is my dad he has a hat a bag and a map เห็นไหมเราสามารถอ่านได้เรื่อยๆเลยลูกโดยที่ไม่ต้องรีบเลยโอเคปึ๊บ now look at picture number 2 that is my girl this has a bat and a cat very good โอเคมีคำหนึ่งลูกที่นิดนึง this word เราอ่านว่าอะไรนะเมื่อสักครู่นี้ this เป็น word แต่แรกเลยได้ไหมคะ is she ได้ค่ะลูกแต่ว่าเดี๋ยวเราแก้คำนี้นิดนึงเนาะคำนี้คือ she โอเค she this is my girl she has a at bat Mhm. and a cap yes okay and then we go to picture 3 wow ใจเย็นๆเนาะ at at the At. house Okay, we at. use the top at the house we use the tap and then picture 4 then we take a now nap now nap โอเคสังเกตไหมลูก หนูช่วยแล้วค่ะแต่ไม่ได้ยินแน่เลย
โอเคไม่เป็นไรลูกหลายๆครั้งตอนเด็กๆอะลูกครูบีออกเสียงผิดบ่อยมากๆเลยแต่ว่าคุณครูจะช่วยบอกแล้วพอคุณครูบอกใช่ไหมคุณครูก็จะครูบีก็จะตั้งใจฟังดีๆแล้วก็แก้ไขใหม่ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติมากเลยลูกตอนเด็กๆนะครูบีผิดบ่อยมากผิดเยอะมากแล้วก็มีคุณครูแล้วก็คุณแม่คอยช่วยบอกคุณครูก็เลยเก่งขึ้นได้แต่ถ้าสมมติว่าตอนเด็กๆครูบีเป็นเด็กที่สมมุติพอคุณครูบอกว่าคำนี้ผิดนะแต่ว่าครูบีไม่ยอมฟังคุณครูใช่ไหมลูกครูบีก็จะไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้น้องพรีมอยากพัฒนาตัวเองไหมลูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคำไหนที่น้องพิมพ์อ่านผิดนิดนึงคุณครูบีก็จะคอยช่วยบอกแล้วน้องพิมพ์ก็แก้ไขแค่นั้นเองความผิดเป็นเรื่องปกติมากเลยไม่ต้องกังวลเลยลูกโอเคเดี๋ยวผิดบ่อยๆแล้วก็จะเก่งขึ้นได้แน่นอน